Rimchaksoa ia 2024, ja 5, 4 tarik, Sonibar sal. Da·al anga na·songna 100% success ong·atna man·jok, 64-ko on·a, tikan donga, ending bongsrangjok, house number-ko on·a bonga tikan donga. Indake angade 100%-ko na·songnade on·atna man·jok. Ending-o bongane, 4 ending-ko anga na·songna on·a. Check ka·iba nibo. Dakeming house number-koba anga na·songna 6 house-ni on·aba tikan donga. 64-koba direct number-oba on·a, tikan donga. First-o beta ong·jok 64, second-o beta ong·a 95. Indakode, 5-ko 6-chi ra·ba. Unode 69, 96, 99 dake kal·at. Dakeming 66-koba kal·bo. Dakeming 64-ko 95-chi ra·ang. 99 ong·aia. Apsan kata. Dakode 6 ming 4 beta 10. 10 single one dake ra·bo. Dakeming 5 ming 9 beta 14, 41 dake ra·bo. 14, 41 ne? Sure. 100%. Dakeming chandimatai nok. 69 plus 64 plus 95. 159. 59-koba ra·bo. 95-koba ra·bo, tik dongja. 56, 65 dakeba kal·bo. Adi na·songna 100%-an on·atna man·kamaia. Da·alba anga na·songna maiko man·cha jekunu na·song. Dakeming single 4 40-ko ra·bo, date-koba. Date-ko andi daily on·kamaia. Dakeming na single 4 40-ko on·jok. Fraction ka·ateming 95, 195 bo mo. 100. Knalde, 0 ending. Dakeming ending de 0 aro 8 ending. 0 aro 8 ong ending ne. Single 8 80 dakeba ra·bo. Dakeming 79, 76 dakeba kal·bo. Da·alba nigen kal·a bisong. Da·alba nibo fraction na·song chandimode da·al 93-ba mo. Mijalara 93. 93-ode uan 13 ming 80-ara 93-ba. 93 ming da·ode, o, current-ba sisirangjok. 93 ming, dakeming, baitachim 93. Dakeming 93-ko fraction ka·atora 46, 47 ong·aba. Aro na·songkon 46, 47 dake ra·bo, ra·bo ine agana. Dakeming ending de on·jok anga na·songna house number ong·atai nok, current-ba sianigimin. House number ong·atai nok, house number-ko knalde 7 aro 9, 7 aro 9. Uan ending-ara 0 aro 8. Dakeming, mande katal ong·ode, chingni channel-ko subscribe aro like ka·na na·song gualpanabe. Dakeming first-o gojaman na·song, second-oba na·song ra·pabo. Iarangkosa rangte, pilakkon Isolni na·song sakantikon mitelbejok.